Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä banɛ ruac kɛ thok naath, bi kɔn learn kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn class ɛmɛnɛ. Bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ thok nuɛri. Kɔn ŋi̱i̱c kɔn ɛ thok nuɛri ɛ very important. Okay. Kä tin banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛn di cɔal kɛ ti rɛy bani. Rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Kɛ kɛn kɔn ti la go̱rkɛ luŋ nɔ dee ŋa̱c. Nɛy ti ŋuan kui̱c kɛn rɛy bani ɛlɔ̱ŋ. So kui̱c ɛmɔni banɛ focus gua̱a̱th ɛmɛ kä kɛ rɛy bani ti banɛ riet banɛ kɛ gɔ̱r. Ti dee kɔn kulɛ luäk kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee ran dee thok naath dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ la jɛn mi dɔ̱ŋ ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ gɔ̱r bi raan bɛ thok naath bɛ jɛ gɔ̱r. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛni ti kɔn kɛ ti cɔal kɛ ti rɛy ban nɛmɛ a mi tuk dɔ̱mɔn cɔal ɛ a. Nɔnɔ. Mi ram mi go̱o̱rä bɛ thok bɛ mal ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, dee cäŋ go̱o̱r ni jɛn wä bi kuën thok English bi jɛ ŋa̱c. You know, go̱o̱r jɛ bi kuën kɛ thok English. Mɛ nhiam bi go̱o̱rä bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱rä nɔ ji̱n bi thok naath bi ŋa̱c kɛ nhiam la kuën banɛ. Mi wi̱i̱ kuën banɛ wi̱i̱ jɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ kiɛ rɛy banɛ wi̱i̱ ta̱a̱ jɛ ŋa̱c mɛni ta̱a̱ danɛ bi kuën thok English bɛ thia̱k kɛ ji̱. Nɛmɛ a, nɛmɛ cɔalɛ ɣä. Nɛmɛ cɔalɛ ɣä. Nɛmɛ cɔalɛ o. Nɛmɛ ni cɔalɛ o. Okay. Nɛmɛ ɛ ɣo. Nɛmɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ. Nɛmɛ ɣä. Nɛmɛ mi cɔal kɛ ɣä. Nɛmɛ mi cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ mi cɔal kɛ ɣä. Nɛmɛ mi cɔal kɛ ɔ. Nɛmɛ mi cɔal kɛ ɣɔ. Nɛmɛ mi cɔal kɛ i. Nɛmɛ mi cɔal kɛ i. Nɛmɛ mi cɔal kɛ o. Kɛn nɛn kɔn ti gua̱a̱th mɛ 'cause kɛ very important kä thok naath. Go̱o̱r jɛn ɔ dee raan dee rɔɔdɛ kɛp kä kɛ banɛ ruac thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Bä kɔn muc kɛ ciɛn gua̱a̱th mɛ ti bi kɛn ta̱a̱ dan go̱o̱r kɔn ŋäc kɛ jɛ bɛ jɛ kulɛ jakä easy ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ cɛ bi lɛ la mi bec bec kɛ tha̱a̱ŋ kuɛth derɛ bec kɛ ji̱. Mi ji̱n ni dɔ̱ŋ gui̱c ni dee ilɛl kɛ la dan dee ilɛl kɛ jɛ. So mi la go̱r ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th la go̱r nɔ ji̱n bi rɔɔdu ŋi̱eec ɛnɔ kɛ gua̱a̱r in la gua̱a̱r in mi ci ŋa̱c ɛn ti diaal kɛn yua̱ thia̱k kɛ ji̱. So very important thing ɛn banɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee kɔn gua̱a̱r in dee kɔn ɛ ŋa̱c dee gɔ̱r di kiɛ ŋu mi dee lɛl ɔ. Ban jɛ jek kɛɛl kä jɛn mi ce̱tkɛ ni mɛni. Canɛ jɛ mi tuɔk gua̱a̱k kɛ nhiam la a ɛmɛni banɛ duɔk gɔ̱r. Mi go̱o̱r a kɔn ɛmɛ, let's say, ka kɛ a kɛ ka. Nɛmɔ ŋu, nɛmɔ cɔalɛ kak, kak. Tëëkä ŋu, tëëkä a. Kiɛ kak. Kak kiɛ kak la gɔ̱a̱r kɛ nɔnɔ kɛ jɛn a. Mo̱o̱ kɔn kä ɣä gua̱a̱th ɛmɛni, bä kɔn muc kɛ cɛɛt, ce̱tkɛ pɛth. La pɛth ŋäc kɔn kɛ pɛth, ce̱tkɛ thok English cɔal kɛ month. Ce̱tkɛ pay kɛl, pay rɛ kuak la cɔl pɛth, pɛth ɛ ŋuan, ɛ ŋuandiɛn kɛ ŋuan kɛ. Wanɛ kä ɣä gua̱a̱th ɛmɛni, ɣä. Dee kɔn duɔ̱ɔ̱r dee kɔn gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ canɛ tak, canɛ gɔ̱r tak. Tak mi tak wi̱c ji̱ raan, you know. Gɔ̱a̱r jɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔni. Tak. Wanɛ kä o, o, nɛmɔ cɔalɛ o. Canɛ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r poth. Poth. La mi dɛrɛ ɛ o. O ɛ poth. Wanɛ kä o. O dee kɔn gɔ̱r ce̱tkɛ luk. Luk. Luk ɛ o. Wanɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ ɛ o. O. Canɛ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r ko̱l. Ko̱l, ya ka kɛ o kɛ la, ko̱l. Gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛmɛ mi kɔn wä kɔn piny, dee ni ben kä ɛ. Ce̱tkɛ kɛl. Kɛ kɛl. Nɛmɛ ɛ, ce̱tkɛ kɛl, dee kɔn lɛl nɛmɛ kɛl kɛn ti ŋuan. Wanɛ kɛ ɛ. Mɔcɛ kɔn kɛɛl. Okay, dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ kɛɛl, kɛɛl kɛ bɛl ti ca lath mac la bɛl ti ko̱o̱t, ba kulɛ nyɔr kɛ mac dee kɔn lar ni ɣöö nyuar. Yɔ mi cikɛ tuak ba cɔl i̱ kɛɛl. Ɛnɔnɔ kɛɛl, mi kɛɛl kɛ lo̱ thilɛ pi̱w ti te thi̱n cäŋ kɛɛl ni ri̱ŋ bä. Dee cɔl i̱ ri̱ŋ mi kɛɛl. Banɛ mɛ kulɛ la kɛɛl. Okay, dee rɔ wä kä bɛl, bɛl ya kɛɛl. Nɛmɛ ɛ, dee kɔn ɛ gɔ̱r ce̱tkɛ kɛɛ, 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 gat in nhiam. Mi ci raan mi ci dap kɛ gat, ba gat in nhiam kä jɛ ba cɔl i̱ kɛɛ. So nɛmɛni dee raan derɛ jɛ ŋa̱c. Wanɛ kä nɛmɛni buɔ̱n dɔ̱diɛt ɛmɛ, ɣä. Ɣä ce̱tkɛ kek. Dee kɔn ɛ gɔ̱r kek. Gɔ̱a̱r jɛ kɛ nɛmɔni kiɛ dee gɔ̱r bä ɛ cɛk. Tet. Ce̱tkɛ tet raan. Ɣä nɛmɔni. Wanɛ kɛ i̱. I̱ gua̱a̱th ɛmɛni, ni kä jɔw dee liŋ ɛ cɔalɛ i̱. Canɛ kiir, canɛ gɔ̱r kiir. Kiir ɛ i̱, dee liŋ ɛ la i̱, kiir. So kä thok naath nɛmɔ, dee la mi gɔaa bä liŋ ɔ dee ri ŋa̱c ɛn ɔ kiir gɔ̱a̱r jɛ di, kiir mi kui̱c jɛ, jɛn la lat kɛ diaar la, mi la ŋa̱c kɛ yaŋ, kiɛ dee kɔn car mɛ ce̱tkɛ guey bäni lat jɛ kɛ kiir la guey dan la lieth la ya jakä jɛ. Nɛmɔ kiir. Kä ɣä gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ cɛɛt kɛl kä ruaar mi la ma la lat kɛ kui̱dɛ. Ɣä. Mɛn bi gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ bi ca bi gɔ̱r kɛ jɛn ɣä cɔal i̱ ce̱t. Jɛn gɔ̱a̱r ɛnɔnɔ. Ti ŋuan ca ma la gɔ̱a̱r kɛ jɛ lo̱ŋ bat ce̱t ɛmɔ jɛn la ma la gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔni. Wanɛ kä ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Ɔ gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ duɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ kɔl. Mi ca duɔ̱r ca jɛ kɔl dɔ̱ŋ ca jɛ dee yiɛth ɛ duɔ̱r cɛ kɔl dee lar nɔnɔ kɔl. Ɛ ɔ. Okay, ɔ. Wanɛ kä ɔ. Ɔ gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ kɔt. Dɔ̱ŋ mi kui̱ci kɔt. Okay. Kɔt puɔ̱nydɛ la yaŋ, kiɛ ley mi ca näk kuɔlɛ la ko̱lɛ. Ba cɔl i̱ kɔt. Yɔ mi ca jɛ ko̱t yɔ ba cɔl i̱ kɔt. Kiɛ ko̱l yaŋ. Kɔt ɛ mi la nuɔc kɛ wär kɛ thok naath. Nɛmɔ cɔalɛ kɔt. Wanɛ kɛ i̱. Nɛmɛ ɛ i̱. I̱, canɛ min gɔ̱r ce̱tkɛ dit. Ɛ i̱, dit. Kiɛ dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r tik. Dit, tik. Nɔ, nɛmɛ ɛ ŋa̱t di bäni, duɔ̱ɔ̱m mɔ deri mal ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö min dee thok naath deri mal ŋa̱c kɛ jɛ. Wanɛ kä nɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ i̱. Ce̱tkɛ tik. Tik mi lotdɛ mi ci cieŋ, mi ca jɛ kum ɛ pua̱r kɛ cieŋ dɛr. Ba cɔl i̱ tik, piny tëëkɛ tik. Ɛn gua̱a̱th mi thilɛ cieŋ mi bi piny ba cɔl i̱ tik, ɛ i̱, gua̱a̱r jɛ kɛ i̱. Ɛ tik, nyɔkɛ mɔ kɛ cädädiɛn ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ pi̱w. Pi̱w di nɛn i̱, ja dɛr cɔal i̱ i̱. But mi ci kɔn lɛl i̱ pi̱w, pi̱w mɔ bɛ wä kä i̱ yɔ. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi luɔc jɔk gua̱a̱th ɛmɛ kä tik. Then cä pi̱w cä jɛ wä gɔ̱r, di kɔn jek ca gɔ̱r ŋu, ca gɔ̱r i̱ pi̱w. Ya. So tëëkɛ däk. So pi̱w tëë kui̱c ɛmɛ, pi̱w kɛ cak ti kɛn ruɔt. Cak ti cia ruɔt, cak ti pay ŋäc ba cɔl i̱ pi̱w. Mi pay kɛ ka̱m raar juäc yaŋ ba cɔl i̱ pi̱w. But tɔ̱tɔ̱ pi̱w, pi̱w ti kɔn ɛ mathkɛ. Mo̱o̱ kɔn kä wu, wu ɛ ba yɔl kä ce̱tkɛ ban in kɔ̱kiɛn. Canɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ tuk. Ta kɛ wu kɛ ka, tuk. Dee kɔn ce̱tkɛ kut, kut. Kut, kut diɛw jɛ mi kui̱c jɛ jɛn ɛ thok tapkä. La tap mi ca jɛ riey kɛ yɔr kiɛ ca jɛ riey kɛ warɛga. Lo luɔt kɛ jɛ diɛɛni kiɛ ram ɛ mäthɔ ba cɔl i̱ kut kut. Dee raan jiɔ mocä kut kut mi ji̱n mäth tapä. Mocä kut kut. Ɛnɔnɔ. Dee nɔmɔ dee ri lɛr nɔ dee ri ji̱ luäk. So ci kɔn ruac kä ti̱ti̱ right now. Wi̱i̱ ci kɔn ruac kä ti diaal ti, tin dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ kä ŋa̱c. You know, ɛ nɛmɛ a, nɛmɛ ɣä. Okay, päth. So nɛmɛ ni ɛ tak, ɣä. Ɣä ca piny ca jɛ kɛk. Nɛmɛ o, o mɛ ce̱tkɛ poth. Mi ca ji̱ poth. Nɛmɛ luk. Mi ca ji̱ luk kulɛ la luk, luk. Nɛmɛ ɛ ɣo, ko̱l. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ, nɛmɛ ni di naŋ kɛl. Okay, kɛl. Nɛmɛ ɛ, di naŋ lo kɛɛl. Okay. Mɛ ti gɔ̱a̱rä kɔ̱kiɛn deri gɔ̱rɛ. Ti kɔn kɛ kɛ̈ɛ̈ gua̱a̱th ɛmɛni bäni kɛ̈ɛ̈, kɛ̈ɛ̈ gatdä nhiam. Okay. Kɛ̈ɛ̈ gatdä nhiam. Ti kɔn kɛ ɣä ce̱tkɛ tet kiɛɛr kɔ̱kiɛn dee kɔn gɔ̱rä mɔni. Ti kɔn kɛ kiɛɛr, kiɛɛr gua̱a̱th ɛmɛ deri ŋa̱c ɛn ɣöö dee gɔ̱r di. Kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ, mi cɛ nɛmɛ gɔ̱r kɛ jɛ dee nuɔ̱ŋ nɛmɛ ti kɔn kɛ cɛt, ala cɛt, mi dɔ̱ŋ lat i̱ cɛt, kɛ ɣöö cɛt kɛ nɛmɛ nɛnɛ, in cual i̱ cɛt dɔ̱ni. Derɛ ji̱ luäk, mɛn rɔ̱diɛn, ti kɔn kɛ ɔ, ce̱tkɛ kɔl, ti kɔn kɛ kɔl, ti kɔn kɛ ɣɔ̱ gua̱a̱th ɛmɛ, ɣɔ̱, ce̱tkɛ kɔt, ti kɔn kɛ i̱, ce̱tkɛ dit, ce̱tkɛ ti kɔ̱kiɛn ti gua̱a̱th ɛmɛ tik, tɔ̱tɔ̱ni bäni ɛ wäni kä tëë lɛlɛ piw. Kɔn mi ci piw ni mɛ piw kɛ wä ka̱n thar ka̱n ɛ kɛk. Mi wä kɔn kä i̱ ni mɛ ɛ i̱ ce̱tkɛ tik. Kɛ tik, ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn ɛmɛ piw, i̱, piw. Ti kɔn kɛ wu, ce̱tkɛ tuk, ce̱tkɛ kutkut kɛ diaal a ti. So ti ti guic kɔn ti gua̱a̱th mɛ cual kɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ nhɔk ɣöö bi thok naath bi ŋa̱c ala thuɔ̱k. And then bi class mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi go̱r nɔ bi jak guur kɛ ɣöö bɛ ji̱ luäk kɛ ti diaal kɔn dɔ̱ŋ dee rɛ la̱t kɛ thok naath. Ɛnɔnɔ. So ti ti derɛ gua̱a̱n ɣöö dee raan derɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ kɔn menɛ gɔ̱a̱r nɛmɛ, tëëkɛ riet la matkɛ, mi ci kɔn nɔmɔ gɔ̱r, nɛmɛ, nɔmɔ dee cɔl i̱di. Okay. Nɔmɔ dee cɔl i̱di, banɛ kulɛ wä thi̱n. Nɔmɔ dee cɔl i̱di, min rɔɔdu jakä familiar kɛ kɛ. Okay, nɔmɔ dee cɔl i̱di. Okay. Nɔmɔ dee cɔl i̱di. Okay. Ɛnɔnɔ. Okay, can mɛ gɔr. Ti ti kɛ bani ti guic kɔn kɛ kiɛ dee kɔn kɛ cɔl ɛn ɣöö kɛ riet. Okay. Kɛ riet ti dee raan dee a go̱o̱r derɛ kɛ ŋa̱c. Mi kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa, and then riet ti gɔw kɛ käk, mi nhiam mɔ cualɛ puɔ̱th. Okay. Puɔ̱th, ci rɔ dɔ̱ŋ mi ca ji̱ lar ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bi jek jɛn cualɛ puɔ̱th ɔni. Ɛnɔnɔ. Dee kɔn puɔ̱th, dee kɔn ɛ gɔ̱r. Kɛ luɔt ɛ kiɛ dee kɔn luɔt dee kɔn ɛ ŋa̱c. Jɛn puɔ̱th, ɛ pa kɛ wu kɛ ɣɔ̱ kɛ tha, ɛ puɔ̱th ɛn ɛmɔni. Okay. Ɛ puɔ̱th. Mi gɔ̱r kɔ riet ti ŋuan i̱ ce̱tkɛ nɔmɔ, dee kɔn wä ce̱tkɛ guɔ̱t. You know, ɛ wu kɛ ɣɔ̱ ti ca mat, guɔ̱t. Can wä kä kuɔ̱ɔ̱k, kuɔ̱ɔ̱k. Nɔnɔ, dee kɔn wee, dee kɔn wä kä ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ti dee kɔn kɛ gɔ̱r. Wanɛ kä mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ ɛ mɔt, mɔt. Ma kɛ u kɛ ɔ kɛ ta, ɛ mɔt. Okay. Cɛ dee kɔn kä tuɔk, mi dɔ̱ŋ tëë mi ca gɔ̱r kɛ jɛ tuɔk. Kɛ ti kɔ̱kiɛn dee kɔn ɛ gɔ̱a̱rɛ. Wanɛ kä kuɔɔk, kuɔɔk. Ɛnɔ kuɔɔk, ɛ mi kuɔɔk kä raan kiɛ mi dɔ̱ŋ tëë mi diɛn deri lar ɔnɔ. So min di̱t ɣöö deri gɔ̱r ni ɣöö mi deri ŋa̱c ɔ kɛ ta̱a̱dan deri gɔ̱rɛ, derɛ gɔaa kä ji̱, nɛmɔ cualɛ kuɔɔk, nɛmɛ ni cualɛ kuɔɔk, nɛmɛ cualɛ kuak, kuak, nɛmɛ cualɛ puaak, nɛmɛ cualɛ muɔl piny, okay? Dee kɔn ya, dee kɔn lath gua̱a̱th ɛmɛ muɔl piny. Min go̱o̱r lo̱ŋ guɔ dee raan a ŋa̱c ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛni, ko̱mi dɔ̱ŋ ci raan cɛ go̱o̱r ɔ ben ɛmɛ bɛ jɛ ŋa̱c. Tim mi dee ŋa̱c bä gua̱a̱th ɛmɛni, mi bä nyuak ɛ kɔn kɛɛl kɛ ɣöö dee raan derɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛn ɣöö derɛ gɔ̱r di. Nɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n la ŋuan la gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Mɛ nhiam ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bi ŋa̱c ɛnɔ, bi ti̱ti̱ bi kɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dee naŋ dee. Cikɛ nɔmɔ cualɛ a. Kä thok English dee naŋ ɛ, right? But ɛ a. Okay. Ti kɔn kɛ i, nɔmɔ cualɛ i. Nɛmɛ ɛ o, nɛmɛ ɛ u. Kä thok English, ti tini cual kɛ kɛn wä kɛn kɛ vowel, okay? Hello. Hold on. Ci kɔn i̱ ba̱ny jɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Ti tini, Mi go̱o̱ri thok la thok ni wä bi thok bi ŋa̱c, ti̱ti̱ni ca ka ba̱ny kɛ jɔ̱ɔ̱r kä thok. La ka go̱o̱r kɛ ni wä ba kä go̱o̱r ba kä ŋa̱c. Ɛnɔnɔ ko la raan a go̱o̱r ni wä bi thok bɛ jɛ ŋa̱c. So mi kɛn i̱ kɔn guɔ̱r ni mɔ, ciɛ dee ŋa̱c. Ɛ kɔn mɔ jɛ ni mɛ, mini ti̱ti̱ mini kɛ kuɛn. Mi go̱o̱r ni wä bä nyuak kɔn kɛɛl. Ti do̱o̱p rieni. Do̱o̱p rieni kɛ riet i̱ ca mat, okay, ti bä nyuak yɛ kɛɛl gua̱th mini. Can ni min gɔ̱r. Okay. Nɔmɔ dee naŋ di. Okay. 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 Gua̱a̱th mi ti mi go̱r bi ŋa̱c, bɛ min woc gua̱a̱th mi go̱r dee ŋa̱c, mi la dɛɛkdiɛn gua̱a̱th mi. You know. Mi nhiam mɛ, you know, nɛ mɛni, cual kɛ ti̱ti̱ kɛ gaat. Okay. Ti̱ti̱ kɛ gaat, ti̱ti̱ kɛ diit, okay? Ti̱ti̱ kɛnɛ ti̱ti̱ ti kɛn kɛ dɛɛk mi ci wä guici kɛ ti̱ti̱ ni ti̱ti̱ ca piny yɛn ca kɛ kɛɛk. So tëëkɛ different. Bä kɔn nyɔk nöm mi dɔ̱diɛn gua̱th mɛ. Kuɛnɛ mi nyɔk. Okay. Ti̱ti̱ kɛ rɛc. Okay. Okay. Ti̱ti̱ kɛ man pɛlɛɛkni. Ti̱ti̱ kɛ man pɛlɛɛkni. Ki man pɛlɛɛkni. Mi ci wä gɔ̱r kɛ tɔ̱tɔ̱ lo̱ go̱r kuëndiɛn mɛ nhiam la kɔn a lɛr kɛ bi tok. Ti̱ti̱ kɛ gaat. Ti̱ti̱ kɛ diit. Ti̱ti̱ kɛ rɛc. Ti̱ti̱ kɛ man pɛlɛɛkni. Ɛnɔnɔ. Mi ci ŋa̱c ɛn ɛmɔ ni ɣöö thok ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱pdan deri gɔ̱a̱r kɛ jɛ. And then, bi go̱r ni ɣöö bi rɔɔdu a ŋi̱i̱ci kɛ kuëndiɛn. Go̱r jɛ ni ɣöö bä kɔn nöŋ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi dee kɔn liŋ. Ɛn, jɛn do̱o̱p riɛn. Dee kɔn cɔl ni ɣöö kuën do̱o̱p riɛn, okay? Kuën do̱o̱p rieni ti̱ti̱. Ɛn kuën do̱o̱p rieni ti̱ti̱ gua̱a̱th mɛ ɣöö bi rɔɔdu pal piny kɛ kuën in. Aminɛ kɛ gɔ̱r gua̱a̱th mɛ. Okay. Nɔmɔ. Okay. Banɛ ni banɛ jɛ luɛn bi kɔn kulɛ kuën kɛɛl. Nɔmɔ deri jek. Cikɛ rɛy kɛp. Nɔ. Ci diit rɛc kɛp ba. Bu piny math. Okay. Cikɛ kɛ cam. Nɛmɛ. Okay, can nɔmɔ min pɛlɛ gua̱a̱th mɛ can jɛ min kuɛn. Mɛ nhiam mɛ, ci gat wä dɛɛp. Ɛnɔ, ci gat cɛ wä dɛɛp kiɛ dee kɔ lar ni ɣöö ci gaat wä dɛɛp. Gua̱a̱th mɛ tëë kɛ dɛɛk. Nɛmɛ ci gat wä dɛɛp. Ɛ gat kɛl nɔmɔ ci gat cɛ wä dɛɛp. Nɛmɛ ci gaat wä dɛɛp. Di nɛn tämɛ ci gaat wä dɛɛp ɛmɛ mi ti kɔn thi̱n ɛn, kɛnɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ deri go̱r kɛ jɛ mɔni, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ deri nɔm deri ŋa̱c kɛ jɛ. Let's say canɛ moc kɛ biɛl mi dɔ̱diɛn. Ci gaat wä dɛɛp, ala gaat tɛ ŋuan kɛ bɛ yi̱k a gaat, but mi kɛl a gat, okay, a gat gua̱a̱th mɛni. Dee yi dɛk deri ŋa̱c gat ɛ kɛl, gaat ŋuan kɛ. Ɛ nyɔk min bi ŋa̱c gua̱a̱th mɛni, ala cak kɛ i̱, mi gɔ̱a̱r kɛ mi cin mɛni. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni, nɛy ti ŋuan, ci kɛn mal a go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ce̱tkɛ ɣöö ta̱a̱dan dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee gɔ̱r kɛ jɛ, nɛmɛnɛ lath gua̱a̱th in bi kɔn kulɛ nɛn. Nɔ, mi ca gɔ̱r nɛnɛ, nɛmɛ ci kɛnɛ ci. Ti̱ti̱ ti kɛn kɛ dɛɛk, kä tha̱a̱ŋ nath, dee lar dɔ̱ŋ thilɛ kɛ dɛɛk, okay, but ti kɛn kɛ dɛɛk mi di̱i̱t, okay, mi bi ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ ci. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛni, nɛmɛni ɛ ci, okay? Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ dɛɛk, bi dɛɛkdiɛn bi ŋa̱c ni ciaŋ, mi ɛn riet mi ca gɔ̱r, mi ca gɔ̱r ɛ raan, kɛ ji̱ ram mi go̱o̱r thok Nuɛr la thok, bi ci kɛnɛ ci, bi kɛ dhil da̱a̱k, ɛnɔnɔ. Mi nhiam ɛ ci, ci gat wä dɛɛp. Ci gaat wä dɛɛp. Cikɛ may bä. Cikɛ rɛc kɛp. Ci diit rɛc kɛp bä. Cikɛ kɛ cam ɛnɔnɔ. Mi ci rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kuëni ciaŋ la ka kuëni la ji̱ a luäkä ɛnɔ. Kɛ ɣöö thok Nuɛri ŋuan ji̱dɛ. Go̱r jɛn ɣöö bi rɔɔdu a pɛlɛ piny kɛ kuëndiɛn mɛ nhiam di̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö ji̱n bi banɛ bikɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee kä gɔ̱r di. Kɛ ɣöö gua̱a̱thdan ɛn wi̱i̱ kɛ mi ŋi̱i̱cä rɔɔdu kɛ gɔ̱a̱r bani, kɛnɛ jɔwdan dee naŋ kɛ dhän bɛ ji̱ luäk kä ti diaal kɔn deri la̱t ɛnɔnɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱r jɛn ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ, banɛ ji̱ kä class ɔdiɛn, kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛ class ni kɔn ba ka la̱thkɛ. Ɛn walɛ, canɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ ti la ri bani kɛnɛ bani yual ti ci kɔn ti canɛ kɛ käk, ci kɔn nyɔk ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ riet tin gɔw kɛ käk tin dɔ̱ŋ dee raan derɛ kɛ käk dee rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Can ruac gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ, kuɛn do̱p rieni ti̱ti̱ ɛnɔ deri ti̱ti̱ deri kɛ kuɛn nɛmɛ ci gat wä dɛɛp, ci gaat wä dɛɛp, cikɛ may bä, cikɛ rɛc kɛp, cikɛ diit rɛc, ci diit rɛc kɛp bä, cikɛ kɛ cam. Kɛ ti ti̱ni kɛ ti la go̱o̱r nɔ bi raan bɛ rɔɔdɛ ŋi̱i̱cɛ kɛ kiɛ bɛ kɛ ŋa̱c. So dee kɔn class ɛmɛ, dee kɔn pɛlɛ gua̱a̱th ɛmɛni kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ci kɔn liŋ jɛ mɛ. Ɛni ban lɛ jɛ kä class ɔdiɛn, ɛni bia tekɛ mal. Bye bye.